пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Ҫак эрнере Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей форума хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ наци тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май ҫак ӗҫре усламҫӑсен тӳпи еплерех пулма пултарассине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫлӗ ҫынсен Аслӑ Канашӗн пысӑк пӗлтерӗшне кура Владимир Путин унта хӑй те хутшӑнчӗ. Форума 1500 ҫын килсе ҫитнӗ. Ҫӗршыв министрӗсем, регионсен пуҫлӑхӗсем, усламҫӑсем, тӗрлӗ шайри экспертсем. Раҫҫей регионӗсен инвестици илӗртӳлӗхӗ сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри ҫакӑ пулчӗ. Пирӗн республика иртнӗ ҫулсенче ку кӑтартупа 8-мӗш вырӑнтан чакман. Чӑваш Ен тухӑҫлӑ ӗҫленине шута илсе пирӗн ҫитӗнӳсене ятарлӑ тӗлпулура тишкерчӗҫ. Калаҫӑва Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ольга Голодец хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ дискуссисем иртеҫҫӗ, ӗҫлӗ калаҫу пырать. Ҫавнашкалах эпир танлаштаратпӑр хамӑр ӗҫе, влаҫ органсен ӗҫӗсене мӗнле шайра ӗҫлесе пыратпӑр. Танлаштаратпӑр ытти регионсемпе. Ҫавнашкалах хӑш регионта лайӑх, вӑйлӑ практика пур, ҫав практикӑсене хамӑр ӗҫе явӑҫтарса, ӗҫе кӗртсе пурнӑҫа лайӑхлатасси пирки ырӑ ӗҫсем тӑвасшӑн. Пирӗн чӑнахах та пур лайӑх кӑтартусем. Халӑх ҫӗре юратать, халӑх пӗрне-пӗри ӑнланать, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ кӳршисемпе те, тӑванӗсемпе те. Ҫав ырлӑха, ҫав пурлӑха, ҫав пуянлӑха пирӗн пӗтермелле мар тесе каласшӑн. Паянхи пурнӑҫа юрӑхлӑ кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланать. Чӑваш Республикинче вӗренӳпе бизнес тачӑ ҫыхӑнура. Вӗренӳ ҫуртӗсенче тата производствӑра ятарлӑ центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пурлӑхне предприятисен ертӳлӗхӗ кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерет. Кӗҫӗннисен тавракурӑмне ӳстерме вара кванториум евӗрлӗ центрсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне упрасси, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем культура, спорт, туризм аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ Чӑваш Енре. Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусни чӑн малтан услам ӗҫне аталантарассине, ун валли лайӑх майсем тӑвассине тата Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ хывас текен инвесторсене хапӑл тӑвассине пырса тивет. Ҫак ӗҫсем вара халӑх пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳмелле. Эрнекун Чӑваш Енре Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский пулчӗ. Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлассипе йӗркеленӗ ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвне ирттерчӗ вӑл. Ҫавӑн пекех Шуршӑлти Андриян Николаев космонавт ячӗллӗ мемориал комплексне, Чӑваш наци музейне, Константин Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрне тата ытти ҫӗре ҫитсе килчӗ вӑл. Кун пирки тӗплӗнрех манӑн ӗҫтешсем каласа кӑтартаҫҫӗ. Раҫҫей культура министрне Владимир Мединские аэропортра Чӑваш Ен Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин тата культура министрӗ Константин Яковлев кӗтсе илчӗҫ. Ун хыҫҫӑнах хӑна республика ертӳҫипе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре юлашки ҫулсенче культурӑна аталантарассипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак енпе хыснара 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ майлӑ хурса хӑварнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 4% ҫурӑ ытларах. Культура ӗҫченӗсен вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин тенкӗпе танлашать. Хӑнана юлашки икӗ ҫулта республикӑра 12 культура ҫурчӗ хӑпартнине, 15 кинозал уҫнине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал Раҫҫейӗн вырӑнти культура ҫурчӗ проекчӗпе килӗшӳллӗн тата ултӑ культура ҫурчӗ, виҫӗ кинозал уҫӑлмалла. 52 ҫурта ҫӗнетмелле. Михаил Васильевич министра Чӑваш Ен этники проекта пурнӑҫлама пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ертӳҫӗсем культурӑпа ҫыхӑннӑ ытти ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Кун хыҫҫӑн Владимир Мединский Шупашкар 550 ҫул, Чӑваш автономи облаҫӗ пуҫланса кайни 110 ҫул ҫитнине уявлассипе тимлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвне ирттерчӗ. Автономи облаҫне туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине хатӗрленсе ирттерме хыснаран 625 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 430 миллион тенке яхӑн федераци укҫи. Вӑл укҫана пӗлтӗрех ӗҫе кӗртме пуҫланӑ. Культура еткерлӗ сакӑр ҫуртра реставраци тунӑ, 21 культура ҫуртне юсанӑ. Пӗтӗмпе вара 56 ҫуртра юсав пулмалла. Раҫҫей культура министрӗ Чӑваш Ен кинозалсем уҫассипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Ҫавӑн пекех вӑл республикӑра ку енӗпе тимлекен канашлу ушкӑнӗ йӗркелеме сӗнчӗ. Вӑл кино ӳкерекенсене хавхалантарӗччӗ, Чӑваш Ене ҫӗршыв тата тӗнче шайӗнче тивӗҫлӗ хаклама май паракан фильмсем кӑларма пулӑшӗччӗ. Владимир Ростиславович республикӑна ача-пӑча культура туризмӗн «Манӑн Раҫҫей» программине хутшӑнмаллине пӗлтерчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ачасем ҫӗршыври чи лайӑх театрсемпе музейсенче пулса курма пултарӗҫ. Тӑкаксене вара федераци хыснинчен саплаштарма хатӗр. Раҫҫей Федерацийӗн культура министрӗ Владимир Мединский ҫитнӗ тепӗр объект – Чӑваш патшалӑх филармонийӗ. 680 тата 125 вырӑнлӑх икӗ зал, амфитеатр, лифт, 90 ытла автомашинӑлӑх вырӑн. Ҫакӑ вара пӗтӗмпех чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗринче, Шупашкар варринче пулӗ. Паян кунта ӗҫ вӗресе тӑрать. Чӑнах та вӑл питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫав ман 20 ҫул калла ӗмӗтленнӗ ӗмӗт пурнӑҫа кӗни, паллах, вӑл питӗ савӑнтарать. Эп шутлап, килес ҫул пирӗн республика, пӗтӗм Шупашкар ҫыннисем, республика ҫыннисем кунта килсе чаплӑ концерт курса савӑнӗҫ тесе. Мӗншӗн тесен кунта чӑнах та питӗ нумай улшӑнусем пулаҫҫӗ. Вот эп Владимир Ростиславовича каласа кӑтартрӑм, сцена пирӗн пысӑкланать тепӗр 6 метра. И вӑл мана каларӗ, кунта Мускаври театрсене спектакльсем лартма питӗ аван пулать тесе. Концертсемпе спектакльсене пысӑк шайра кӑтартма ҫӗнӗ хатӗрсем те пулӑшӗҫ. Филармони залӗнче куракансене те хальхинчен меллӗрех пулӗ. Аякри ретсенче те артистсене ал тупанӗ ҫинчи пекех сӑнама пулӗ малашне. Реконструкци ӗҫӗсем 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫурт тулашне ҫӗнетеҫҫӗ, шалта та хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Строительство хакӗ 372 миллион ытла тенкӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех республика бюджетӗнчен. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле ку вӑл 2020-мӗш ҫулта пулӗ, филармоние кашниех ҫитсе килме пултарӗ. Культура министрӗ Владимир Мединский Шуршӑлти космонавтика музейне те ҫитсе килчӗ. Унта сумлӑ хӑнасене районти пултарулӑх коллективӗсем юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑнасем космонавтсен аллейине курса ҫаврӑнчӗҫ, Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра пулса курчӗҫ, космонавтӑн вилтӑпри ҫине чечек хучӗҫ, музейри экспонатсемпе паллашрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех сирӗнпе тӗл пулӑпӑр. Республикӑра ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ парӑм 128 миллион тенке ҫитнӗ. Ку вӑл иртнӗ уйӑхринчен 24% нумайрах. Ҫивӗч ыйтӑва правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чи пысӑк парӑм Чӑваш автотрансӑн 700 ытла ҫынна 67 миллион тенкӗ тӳлемелле. Шалу тӳлемелли черетлӗ тапхӑр ҫывхарнӑ май ҫак виҫе тата хӳсесси паллӑ. Парӑм пысӑк. Кун пекки дефолт вӑхӑтӗнче те пулман. Яваплӑха туйман ертӳҫӗсене ӗҫрен хӑтарассине те хирӗҫлемерӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Туллин ӗҫлемен предприятире шутланса тӑракансен йышне иртнӗ ҫулах чакармалла пулнӑ. Чылайӑшне вара вӑхӑтлӑх отпуска кӑна янӑ. Ҫапла вара вӗсене ҫак уйӑхсенче шалу укҫин пӗр пайне тӳлемелле пулса тухнӑ. Кивҫенпе татӑлма майсем пулнах. Чӑваш автотрансӑн шалу парӑмне татма хыснаран укҫа та уйӑрса панӑччӗ. Лару-тӑру улшӑнманни вара кулянтарать. Транспорт ӗҫне пырса тивекен тепӗр хыпар кадрсемпе ҫыхӑннӑ. Шултра кадрсемпех. Кӗҫнерникун республика Пуҫлӑхӗ транспортпа ҫул-йӗр министрне Владимир Иванова ӗҫрен хӑтарчӗ. Хушура палӑртнӑ тӑрӑх, сӑлтавӗ Иванов урӑх ӗҫе куҫнинче. Яваплӑ пукана вӑхӑтлӑха транспорт министрӗн ҫумне Евгений Павлова шанса панӑ. Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 1250 пӑтӑрмах пулнӑ. Вӗсенче 162 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 2000 яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗни ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫивӗч ыйтусене манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗпчерӗ. Кӑҫал аварисен шучӗ пӗлтӗрхинчен чакнӑ пулин те вӗсенче икӗ ҫын ытларах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти лару-тӑру уйрӑмах шухӑшлаттарать. Пӗлтӗр инкеке пула 19 ҫын куҫне хупнӑ пулсан, кӑҫал икӗ хут нумайрах. Ҫак ҫула, тӑвӑнтӑхлӑ ҫула пирӗн те асӑрхаттарусӑр ӗҫлес килет. Январь уйӑхӗнче сакӑр ҫын ҫул ҫинче уже аваринче вилнисем пур. Пӗтӗмпе ҫак аварисене пӑсасшӑн пирӗн автобуссемпе ҫӳрекен ҫынсене яланах асӑрхаттарас килет. Мӗншӗн тесен ҫак аварисем питӗ нумай ҫынсене, айӑплӑ ҫынсене хӑйӗнпе пӗрле илсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ларнӑ чухне ҫак автобуссемпе ҫӳренӗ чухне пирӗн пассажирсене яланах упрас килет. Владимир Романов иртнӗ ҫулхи тӗллевсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче йӗркене пӑснӑ 1 миллион ытла тӗслӗхе шута илнӗ. Штрафсен виҫи 505 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Халиччен укҫана республикӑн пӗтӗмӗшле бюджетне янӑ пулсан, малашне унпа ҫул-йӗр фончӗ усӑ курма пултарать. Транспорт хатӗрӗсен шучӗ те пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 7000 техника хушӑннӑ. Хурҫӑ ута ытларах уйрӑм ҫынсем туянни паллӑ. Ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тытӑм вара ҫак ӳсӗме тивӗҫтереймест. Владимир Геннадьевич ку енӗпе транспорт реформи пулӑшасса шанать. Малтанхи маршрут таксийӗсем вырӑнне пысӑк автобуссем ҫӳреме пуҫлани пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫулсем тусан, пуррисене ҫӗнетсе анлӑлатсан тата ҫӗнӗлӗхсем кӑҫал вӑя кӗрсен чылай ыйтӑва татса пама май пулӗ. Кӑҫал пирӗн ҫӗнӗ законсене пӑхсассӑн ӗнтӗ нумайӑшӗн системӑра улшӑнаҫҫӗ. Регистрационный знаксем те 4 августран эпир уже хамӑр памастпӑр, регистрировать тӑватпӑр, а регистрационный знаксене распечатать тӑваҫҫӗ индивидуальный предприятисем. Пӑхсассӑн июльтен автобуссем, холара ҫӳрекенсем, вӗсен тахографсем пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак автобус водительсене те уже пирӗн сыхлама та айӑпӗсем тытмалла пулать, кам перерабатывать. Тата пӑхсассӑн ҫак 19-мӗш ҫулта ӗнтӗ ПТС-ем отменяться тӑваҫҫӗ, транспортный средствинче вӗсем электронный ПТС-сем пулаҫҫӗ, эпир свидетельство регистраци анчах парапӑр. Сан пӑхсассӑн 1 октябрьте кам аварисене ҫакланаҫҫӗ, механический поврежденисемпе, кунта тӑваҫҫӗ пине яхӑн хӑй участник дорожного движенийӗсем ҫак аварисене хӑйсем оформлять тӑваҫҫӗ. Руль умне ӳсӗрле ларнипе пулнӑ инкек пӗлтӗрхинчен 8% сахалрах. Наркотик тутанса руль умне ларнӑ ҫынсен шучӗ вара чакмасть. Кӑҫал 43 ҫынна тытса чарнӑ. Ун пеккисене тупса палӑртас енӗпе ятарлӑ ушкӑн ҫине тӑрса ӗҫлет. Республикӑра хальхи вӑхӑтра ултҫӗре яхӑн инспектор. Шупашкарта 7 ушкӑн сыхӑ тӑрать. Анчах айӑплисене тупса палӑртма ку ҫителӗксӗр теҫҫӗ ҫул-йӗр хуралҫисем. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене республика ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Правительство ҫуртӗнче пӗлтӗр ку енӗпе пӗрре мар лару йӗркеленӗ. Улттӑшне Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пынӑ. Ҫул ҫинче йӗрке тума ахаль ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарта пурӑнакан Андрей Шамеева тав хучӗ парса чысларӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗнче федераци ҫулӗ ҫинче пӗр хӗрарӑма ҫапса кайнӑ хыҫҫӑн ӑна юр айне пытарса вырӑнтан пӑрахса тарма тӑнӑ ҫынна тытса чарма пулӑшнӑ. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсен хисепӗ республикӑн тӗп хулинче татах та ӳсмелле. Кӑҫал тума палӑртнӑ ҫӗнӗ ҫулсене тата хӑш вырӑнта юсав ирттермеллине Шупашкар ертӳлӗхӗ тишкерсех тӑрать. Шӗкӗр хулара ҫывӑх вӑхӑтра 14 ҫул тума палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене республика тата Раҫҫей хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа пурнӑҫламалла. Хальлӗхе 6 ҫулӗпе экспертизӑна ырланӑ. Ытти проектсемпе малалла тимлеҫҫӗ. Электроаппаратчиксен бульварӗнче, Яковлев проспектӗнче тата Зорге урамӗнче ҫак ӗҫе кӑҫал вӗҫлемелле. Транспорт ҫӳрекен виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑна хута ярасси виҫӗ тапхӑрпа пулса иртӗ. Малтан Вӑрнар ҫулӗнчен пуҫласа Богдан Хмельницкий урамӗ патне ҫитермелле, ҫул тӑршшӗ виҫӗ ҫухрӑмпа танлашать. Кунтан энтузиастсен урамӗ енне тата 2 ҫухрӑм хывмалла. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта университет урамне ҫити 2 ҫухрӑма яхӑн хатӗрлемелле. Унӑн проектне кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗнче йӗркелесе ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Ҫул ҫӳренӗ май чарӑнмалли вырӑнсем пирки малалла. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта 4 тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Ҫӗршыври пысӑк хуласенче ку мелпе тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн тӗп хулара вара 2017-мӗш ҫултанпа. Ҫӗнӗлӗх чылай ыйту ҫуратать. Вӗсене татса парас тӗллевпе хула ертӳлӗхӗ сасӑлав йӗркеленӗ. Хурҫӑ утсене хӑвармалли тӳлевлӗ вырӑнсем чукун ҫул вокзалӗ, Росреестрӑн республикӑри управленийӗ ҫумӗнче, ҫавӑн пекех Ленин проспектӗнчи 2-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче тата республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсенче ятарлӑ терминалсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе автомашинӑсене хӑвармалли лаптӑксенче йӗрке тӑвас тӗллевпе хута янӑ. Шупашкар хулин ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пурлӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Александров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗнӗренпе чылай улшӑну пулнӑ. Уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркеленӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май килнӗ. Ҫак опрос хыҫҫӑн эпир пӗрремӗш ик сехет хакне чакартӑмӑр вӑтӑр тенкӗрен вунӑ тенкӗ тарин тата абонементсем кӗртрӗмӗр. Абонемент 110 тенкӗ тӑратпӑр пӗр куна. Уҫӑ хула порталта халь сасӑлӑх пырать. Эпир ҫак ҫӗнӗлӗхсене мӗнле хуларе пурӑнакан ҫынсене мӗнле килӗшеҫҫӗ, килӗшмеҫҫӗ ҫак ҫӗнӗлӗхсене ыйтас тесе ҫав сасӑла ирттеретпӗр. Тата темле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле мар, кӗртмелле пирки хулара пурӑнакан халӑхран ыйтасшӑн. Шупашкарта машинӑсен шучӗ ӳснӗ май парковка ыйтӑвӗ кунран-кун ҫивӗчленсех пырать. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ тепӗр хут сасӑлав йӗркелеме шутланӑ. Руль умӗнче ларакансем унта халех хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл уйӑх вӗҫлениччен иртет. Ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тата тепӗр хыпар. «Небедолаги» тесе ят панӑ хӑйсен автопӗрлешӳне хастар чунлӑ ҫамрӑксем. Чӑвашла ӑна ахӑртнех ҫул ҫинче сире пулӑшаҫҫех теме пулать пуль. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем чӑнах та ҫул ҫинче инкеке лекнисене пулӑшаҫҫӗ. Тӗлӗнмелле проект авторӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулса паллашрӗ. Машина юр ӑшне путса ларнӑ, бензин пӗтнӗ, аккумулятор ларнӑ. Техникӑна юратакан каччӑсем инкеке лекнисене мультфильмри Чип и Дейл сӑнарсем пек пулӑшма чупаҫҫӗ. Пӗрлешӳн Инстаграмра ятарлӑ ушкӑн та пур. Ҫынсем пулӑшу ыйтса шӑпах ҫавӑнта ҫыраҫҫӗ те. Автопӗрлешӳ хастарӗсене машина ҫине ҫыпӑҫтарнӑ ятарлӑ паллӑ тӑрӑх пӗлеҫҫӗ. Юлташсем ыйтма пуҫларӗҫ. Юлташсене ҫыпӑҫтартӑм, знакомӑйсене, пӗрле ӗҫлекенсене. Каярах вӑл пулса май уйӑхӗнче хамӑр ҫыпӑҫтарса. Каярахпа август вӗҫӗнче, сентябрь пуҫламӑшӗнче уже автосообщество пек ҫыпӑҫтарма пуҫларӑм урӑх машинсене. Звонить тума пуҫларӗҫ, Инстаграмра ҫырма. «Небедалаги» автопӗрлешӳ ятне те хӑйсемех шутласа тупнӑ. Пӗрлешӳ ҫур ҫул ытла ӗҫлет ӗнтӗ. Халӗ унта инкеке лекнисене пулӑшма пултаракан 100 ытла водитель тӑрӑшать. Эпир ҫак хастарсемпе калаҫнӑ вӑхӑтра пулӑшу ыйтса ҫыру килчӗ. Юр ӑшне машина путса ларнӑ иккен. Техникӑна 15 минутран туртса кӑларчӗҫ. «Небедалаги» автопӗрлешӳ хастарӗсем водительсене ҫеҫ мар, ҫуран ҫӳрекенсене те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен йышне кирек кам та кӗме пултарать. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Красноармейскисем ҫурт-йӗр тӑвассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтарту 105% ҫитнӗ. Предприятисем тавар ҫаврӑнӑшне ӳстернӗ. Ҫапла вара республикӑри районсем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ытларикун Трак енне ҫитсе килчӗ. Кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Сӑмах Елизавета Зайцева корреспондента. Лайӑх ҫул-йӗр экономикӑри чылай тытӑма аталанма май парать. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фондӗнчен Красноармейски районне 2019 ҫулта 166 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Район инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Калӑпӑр, кӑҫал 19 проект ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 162 миллион тенкӗпе танлашать. Районта халӑх пуҫарӑвӗн программине те лайӑх тимлеҫҫӗ. Инициативӑн бюджетированин икӗ енӗ пур вӗт. Пӗрремӗшӗ вӑл ырӑ ӗҫ тӑвать, иккӗмӗшӗ пире вӑл тата воспитать тӑвать. Хамӑр алӑпа тунӑ ӗҫсем вӗсем пире темиҫе хут хаклӑ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Красноармейски район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине каларӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Ял хуҫалӑх пурнӑҫ ҫӗнететпӗр пулсассӑн сысна шучӗ чакса кайнӑ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх ҫитӗнтерни ҫине илес пулсассӑн сӗт сӑвӑсем пысӑкланса пыраҫҫӗ, вӑл пире савӑнтарать. Унсӑр пуҫне жилищно-коммунальное хозяйство тетпӗр ӗнтӗ. Паянхи куна пысӑк парӑмсем, хӑш-пӗр ҫынсем ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ жилищно-коммунальный хозяйствӑра ӗҫлекенсем, хозяйствующий субъектсем тетпӗр, тӳлесшӗн мар, газ илнӗшӗн, электроэнерги ҫунтарнӑшӑн тата ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ услугӑсем панӑшӑн. Вӗсем хушшинче паянхи куна килӗшӳсем пур, ҫав килӗшӳсене пурнӑҫласси пирки паян эпир хыттӑн калаҫрӑмӑр. 2019 ҫулта районсемпе хуласене трансферт мелӗпе 20 миллиард тенке яхӑн уйӑрма палӑртса хунӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 4% нумайрах. Кӑҫал Муркаш районӗ 572 миллион тенке тивӗҫет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Муркашсем патне ҫитсе килчӗ республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле. Пӗлтӗр район экономикине аталантарассипе муркашсем аван ӗҫленӗ. Вырӑнти пысӑк тата вӑтам предприятисем туса кӑларакан продукцин калӑпӑшӗ малтанхи ҫулпа танлаштарсан 12% ытларах ӳснӗ. 5 миллиард та 600 миллион тенке яхӑн. Ҫакӑ республикӑри улттӑмӗш вырӑнти кӑтарту. Кунта Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ тӳпи пысӑк. Ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлесси те лайӑхланнӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекенсем 800 миллион тенке яхӑн тавар сутнӑ. Пӗлтӗр районта 83 миллион тенкӗлӗх 16 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Ҫакӑ 65 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тума май панӑ. Ку ыйтӑва кӑҫал та куҫран вӗҫертесшӗн мар. Муркашсен халӗ 20 пысӑк ӗҫ туса ирттермелле. Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра ферма ҫӗклемелле. Муркашри кайӑк-кӗшӗк фабрикинче чӑхсене пусса тирпейлемелли цех хута ямалла. «Бездна» пӗрлешӳре 600 сысна ами тытмалли вите хӑпартмалла. Юнкӑ ял тӑрӑхӗнче сӗт-ҫу таварӗн цехне йӗркелемелле. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳре танк-контейнерсен ӗҫне пуҫармалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗрисем ҫаксем. Курӑмлӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ хыснаран 300 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа та муркашсем лайӑх ӗҫленӗ. Кӑҫал та тата тумалли нумай. Кӑҫал та пӗтӗмӗшле эпир тӑратнӑ 22 проект, 26 миллион ҫурӑлрах ӗнтӗ, каларӑм те 15 миллион та 600 пин таран республика бюджечӗ, ыттине хамӑр ҫынсем пухса тата вырӑнти бюджетран туса ҫакӑн пек нумай ӗҫсем тума пултарӑпӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Паллах, ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлесе пыманни пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Кӑтарту чылай ӳснӗ, 40% ҫити парӑм хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче те тумалли ӗҫсем самай. Кӑштах пӑшӑрхантарать пирӗн ун ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ пире асӑрхаттарчӗ ҫак ял хуҫалӑхӗпе эпир хамӑр позицие ҫухатса пынисем. Вӑл пӗрремӗшӗнче выльӑх-чӗрлӗх усрассипе, унпа паянхи кун пысӑк проектсемех ҫук пирӗн, ун пирки питӗ ӗҫлемелле. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пӑхмалла малла ҫак ял хуҫалӑх туса илнӗ продукци переработка ҫине тата мӗнле ӑна вырӑнтах переработка туса сутмалли пирки пӑхмалла ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ те асӑрхаттарчӗ пире ҫак ял хуҫалӑхӗнче усӑ курман ҫӗрсем юлмалла мар ҫак ҫулталӑк хушшинче. Михаил Игнатьев район ертӳлӗхне ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе тӗллевлӗн ӗҫлесе пымаллине, халӑхӑн пурнӑҫ ҫулне вӑрӑмлатассипе ытларах тӑрӑшмаллине, ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклекен меслетсем шырамаллине каларӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Енре тата тепӗр радиоканал ӗҫлеме пуҫларӗ. Мир телерадиокомпани йӗркелесе пыракан кӑларӑмсем халӗ 96 та 5 FM хумсем ҫинче янӑраҫҫӗ. Хумхануллӑ та савӑнӑҫлӑ самант. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗрлӗ ҫӗршывсен пӗрлешӳллӗ телерадиокомпани ертӳҫи Радик Батыршин Шупашкарта радиостанци хута кайнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Мир канал талӑкӗпех ӗҫлекен радиохыпарлав. Ӑна Раҫҫейре кӑна мар, белоруссем, кӑркӑссем, эрменсем тата ыттисем те хаваспах итлеҫҫӗ. Малашне вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пулӗҫ. Радио эфирӗнче вара Чӑваш Енпе унӑн маттур ывӑл-хӗрӗ ҫинчен каласа кӑтартакан передачӑсем те пулмалла. Сӑмах май, ҫак кунсенче Василий Чапаев ҫар пуҫӗпе паллаштаракан кӑларӑм эфира тухнӑ. Мир компани хатӗрлекен телепередачӑсем те чӑваш ҫӗрӗпе ҫывӑхрах паллаштарӗҫ малашне. Вӗсен пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче пирӗн халӑх кун-ҫулӗпе йӑла-йӗрки ҫинчен видеоматериалсем ӳкерчӗҫ. Пресса шкулӗ 2019. Ҫакӑн пек ятпа Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттернӗ йӑлана кӗнӗ конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ ку эрнере. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал пӗтӗмпе 150 ытла шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Чи маттурсем пирки малалла Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Журналистика анинче пӗрремӗш утӑм тӑвакан ҫамрӑксен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакна кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртнӗ пресса шкулӗ конкурс та ҫирӗплетсе пачӗ. Кӑҫал та пултарулӑх ӑмӑртӑвне хамӑр тӑрӑхри шкул хаҫачӗсемпе танах юнашар регионсенчисем те хастар хутшӑннӑ. Юльӑпа Вероника Чӑваш Ене Чулхуларан килнӗ. Вӗсен МИК ятпа тухакан шкул хаҫатӗнче 7 ҫын тӑрӑшать. Чи пӗлтерӗшли хаҫата миҫен туни мар, мӗнпур материала чуна парса ҫырни теҫҫӗ вӗсем. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑх хаҫата Шупашкарти 48-мӗш шкулта кӑлараҫҫӗ. Чи лайӑх дизайнер номинацире Куҫмалла пултарулӑх ушкӑнӗ кӑларакан журнала ҫитекенни пулмарӗ. Ҫапла юнкорсем шкул хаҫачӗсем кӑларса тата конкурса хутшӑнса шкул саккинченех пулас профессие алла илме хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене яланхилле дипломсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем валли республикӑри паллӑ журналистсем ӑсталӑх сехечӗсем йӗркелерӗҫ. Шупашкарта вӗренекенсем халӗ шкулсенче ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче те пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ кураҫҫӗ. Унпа ачасем транспортпа ҫӳренӗшӗн, шкулта апатланнӑшӑн тата кружоксемпе секцисемшӗн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ хаваспах йышӑнчӗ. Ку пуриншӗн те усӑллӑ тата меллӗ пулнине манӑн ӗҫтешсем те хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа Шупашкар ачисем 9 ҫул каяллах туслашнӑ. Чи малтанах унпа усӑ курса шкулта апатланнӑшӑн тӳленӗ. Халӗ вара ҫӗнӗлӗх кружоксемпе секцисене те ҫӳреме май парать. Манӑн мӑнук пӗлтӗртенпе творчествӑна ҫӳрет. Ҫӗнӗ ҫултан эпир ҫӗнӗ карттӑпа пользоваться тума пуҫларӑмӑр. Внук кӗрет 12-рен. Ҫук, иккӗрен кӗретпӗр те и это 4:30 тухатпӑр. Вӑхӑтне пӗлетпӗр, кӗнине пӗлетпӗр, тухнине пӗлетпӗр. Малашне ку картӑпа шкула та кӗме пулать. Шкултан кӗнине пӗлетпӗр, вӑхӑтра тухнине пӗлетпӗр. Ҫак картӑпа усӑ курни питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ҫӗнӗлӗхе хальлӗхе 35 шкулта тата хушма пӗлӳ паракан 3 учрежденире хута янӑ. Пуш уйӑхӗ вӗҫлениччен культура тата спорт тытӑмӗсене те ҫитмелле. Карттӑпа усӑ курма пуҫлани ашшӗпе амӑшӗшӗн те, вӗрентекенсемшӗн те меллӗ. Хӑш-пӗр енӗпе йывӑрлӑх кӑларса тӑратать пулин те чылай ӗҫе ҫӑмӑллатнине палӑртаҫҫӗ ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракансем. Эпир малтан ачасемпе ҫакӑн пек журналсемпе ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Халь те ҫак журнал юлать вӑл, но пире халь тепӗр ӗҫ хутшӑнса пырать. Электронлӑ журнал теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна вырӑсла каласан. Ҫак электронлӑ журналта эпир ачасем килсе кайнисене веҫ ҫакӑнта ҫырса хуратпӑр. Ӗҫ ӗнтӗ пирӗншӗн вӑл хутшӑнса пырать. Ҫӗнӗрен кашни кабинетра ҫакӑн пек компьютер кирлӗ пирӗн, но хальхине пире кашни кабинетра ҫителӗксӗр. Эп ӗнтӗ шутлатӑп, ҫавӑн пек системӑна мӗн тунӑ-тӑк, электронный журнала туса янӑ-тӑк, эп шутлатӑп, кашни кабинетре, кашни руководителӗн, кашни учителӗн хӑйӗн ҫакӑн пек компьютер пулмалла. Вара пире те ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах пулать. Эп шутлатӑп, ку ӗҫе эпир ӑна туса ҫитеретпӗр, вӗренетпӗр, вӗренменнисене вӗрентеҫҫӗ. Эп шутлатӑп, питӗ лайӑх япала пулать. Пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ курма ачасем хӑвӑртах хӑнӑхнӑ. Апат-ҫимӗҫ туянас тесен экран ҫине пӗрре пусмалла ҫеҫ. Ҫапла ҫийӗнчех тӳлеме пулать. Карттӑра укҫа пӗтсен кулянмалла мар. Унпа кивҫенле те апатланма май пур. Пӗрлӗхлӗ карттӑн кӗсье телефонӗ валли ятарлӑ хушӑм пур. Ҫапла майпа ача мӗн ҫинине тата мӗн чухлӗ укҫа пӗтернине ашшӗ-амӑшӗ ҫав самантрах пӗлет. Унпа аслисем усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Кӑҫал Шупашкарта ҫӗнӗ шкул ӗҫлесе каймалла. Вӑл Атӑлҫи 3-мӗш микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнче интерактивлӑ хӑмасем, виҫӗ виҫеллӗ кинотеатр, бассейн та пулӗ. Республикӑра кунашкал проект пӗрремӗш хут, теҫҫӗ пӗлекенсем. Подрядчиксем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Шалти ӗҫсене тума ҫитес вӑхӑтра кунта ӑшӑ парӗҫ. Чӑваш Республикин Правительствин Пуҫлӑхӗ Иван Моторин паянхи кун тӗлне кӑлтӑксем ҫук терӗ. Шкул авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене йышӑнма хатӗр пулӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене ҫирӗплетнӗ май проект ӗҫне улшӑнусем кӗртнӗ. Шкулпа пӗрлех спортпа сиплев блокне те ҫӗклеҫҫӗ. Физкультура урокӗсем тренажер залӗпе бассейнра иртӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫывӑхӗнче футбол лапамӗ те пулӗ. Шкул Шупашкарти 5-мӗш гимназин хушма корпусӗ пулӗ. Халӗ кадрсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва тишкереҫҫӗ. Шкула физикӑпа математика вӗрентекенӗсем ҫитмеҫҫӗ. Халӗ 70 педагог ӗҫе вырнаҫма документсем тӑратнӑ. Ытларахӑшӗ гуманитари енӗпе вӗрентекенсем. Ҫу кунӗсенче ачасене йышӑнассипе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Эрнекун Раҫҫейре наука кунне паллӑ турӗҫ. Ӑна халалласа йӗркеленӗ ӗҫсем кашни аслӑ пӗлӳ паракан шкулта тата тӗпчев ҫуртӗнчех пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗринче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн ҫумӗнчи патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн академийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче эпир те пултӑмӑр. Шучӗпе 10-мӗш хут иртекен ӑслӑлӑх канашлӑвне Хабаровск хулинчен пуҫласа Чӗмпӗр таранах ҫитнӗ. Кунта вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗнче коррупцие хирӗҫ кӗрешӗве вӑйлатасси пирки калаҫрӗҫ. Территорисене ҫирӗп те тӗллевлӗ аталантарассинче мӗнле укҫа-тенкӗ йӗркелемелли пирки те ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Кунта Чӑваш Ен иртни, паянхи тата пуласси ҫинчен хайланӑ тӗпчев ӗҫӗсене паллаштарчӗҫ. Конференцинче пирӗн яланах ученӑйсем хушшинче калаҫнӑ сӳтсе явнӑ ыйтусем яланах программа ҫине кӑтартатпӑр эпир, предложенисемпе тухатпӑр правительствӑна. Допустим, пирӗн территоринче мӗнле ҫӗрсене использовать туса местная администраци мӗн тума пултарнине, мӗнле майсемпе ҫав ыйтусене шутласа халӑхшӑн, халӑх пулӑшлӑхӗшӗн ҫӑмӑллатса пултӑр тесе ҫавӑн пирки калаҫатпӑр эпир паян. Кӑҫалхи анлӑ ларӑва шӗкӗр хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавна май Шупашкар ӗнер, паян, ыран секци те ӗҫлерӗ кунта. Пирӗн кафедрӑри доцент Владимир Глебович Ткаченко вӑл Шупашкарӑн гербӗсем пирки каласа парать, геральдикӑсем пирки каласа парать. Историнче мӗнле ӗсем пулса кайни пирки хальхи вӑхӑтра мӗнле вопроссем ҫав енӗпе тухаҫҫӗ, ҫавӑн пирки каласа парать. Ыттисем ӗнтӗ калаҫҫӗ унта экономика, местный самоуправленисем пирки. Конференцие пухӑннисем Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа ирттермелли ӗҫсем пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Хаваслӑ уяв саманчӗсемпе пӗрлех ӑслӑлӑх канашлӑвӗсем те чылай пулӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Халӗ вара театр ҫулталӑкне халалланӑ хыпарсем. Элӗк чӑннипех те театр сали теме пулать. Районти культура ҫурчӗн сцени ҫине тухакансем ҫакна ҫирӗплетсех тӑраҫҫӗ. Элӗксен театрӗ халӑх ятне илнӗренпе кӑҫал ҫур ӗмӗр ҫитрӗ. Ир пулать те каҫ пулать, сарӑ шучӗ тӑкӑнать. Аслӑ Элӗк ялӗнче тӗлӗнмелле ӗҫ пулать. Элӗк салин паянхи тӗлӗнмелле ӗҫӗ вырӑнти халӑх театрӗ 50 ҫул тултарнине районта театр ҫулталӑкне уҫнӑ кун паллӑ туни. Элӗк тӑрӑхӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен те, Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн та сценӑна юратакансем нумай пулнӑ. Камит, драма, трагеди. Куракансем ҫулсерен сахалтан та 4 спектакле хаклаҫҫӗ. Виҫӗ туй вара Элӗксемшӗн яланах асра юлать. 1967 ҫулта эпир Козлова Зинаида Алексеевна диплом спектакльне лартса терӗмӗр. Виҫӗ туй спектакль Аркадий Скель ҫырнӑ, музыкисене Фандеев ҫырнӑ, питӗ вӑйлӑ спектакль, юрисем нумай. Ҫав спектакле вара эпир уйӑх ытларах хатӗрлентӗмӗр. Унта вылянчӑк структура пулман. Пӗтӗмпех эпир унта уже калаҫма вӗренсе ҫитнӗ. И апрель уйӑхӗнче ҫав диплом спектакле сцена ҫине кӑлартӑмӑр. Район ертӳлӗхӗ ахальтен шӑнкӑравласа канӑҫсӑрлантарман. Раҫҫей культура министерствин 1969 ҫулхи кӑрлачӑн 9-мӗшӗнчи хушӑвӗпе Элӗкри театра халӑх ятне параҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫул тӗрлӗ режиссерпа театрта вылянисем ҫак кун сценӑна илемлетрӗҫ. Сӑнарсене калӑплакансем пурте тенӗ пекех кураканшӑн тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх умне тухса вӗсен умӗнче хамӑн ӑшри туйӑмсене кӑларса парасан ҫынсен кӑмӑлӗ ҫак пирӗн спектакльсене курнӑ хыҫҫӑн кӑштах та пулин кӑмӑлӗсем лайӑхлансассӑн, ҫӗкленсессӗн пире те кӑмӑллӑ пек туятӑп. Театра ҫӳрекенсем хӑйсен репертуарне халӑх мӗн ыйтнине кура хатӗрлеҫҫӗ. Куракана ытларах шӳтлӗ сценӑсем килӗшеҫҫӗ-мӗн. Чикрӗм. Шалти йӑнӑшне булавкӑпа пуҫласа ҫитеретчӗ. Унта пӑр хурах ҫитес ҫук. Сценӑна кӑмӑллакансен йышӗ ҫултан ҫул ӳссе пырать. Театра питӗ чунтан парӑннӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн вӗсем ҫакӑнта репетицине килеҫҫӗ, репетировать тӑваҫҫӗ, каҫпа кӑна каяҫҫӗ. Хӑш чухне шӑматкунсенче, вырсарникунсенче килеҫҫӗ каласассӑн. Нумай ҫул хушши пӗр ҫынсемех пирӗн халӑх театрӗнче тӗп рольсенче выляҫҫӗ. Григорий Павлов, Зиновий Федоров, Валентина Плотникова. Нумай ҫул театр енне ҫул такӑрлатакансен ячӗсене малалла тӑсма пулать. Вӗсем халӑха савӑнтарнипе пӗрлех хӑйсен умне тата тепӗр ырӑ тӗллев лартнӑ. Ҫулсерен пӗрер ҫамрӑка театр тӗнчине явӑҫтармалла. Сӗнтӗрвӑррин таврапӗлӳ музейӗн ӗҫченӗсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Виҫӗ уйӑхра реставраци хыҫҫӑн 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫурта ҫӗнӗрен уҫма пултарнӑ. Коротков купсан пулнӑ ҫуртсене тавӑрса пама мехел ҫитернӗ хастарсем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Атӑл хӗрринче Сӗнтӗрвӑрри хулинче таврапӗлӳ музейӗ килен-каяна хӑй патне йыхравлать. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ купца Петр Коротков ҫемйипе пурӑннӑ. Революци хыҫҫӑн ӑна строительство техникумне панӑ. 1963 ҫулта ҫак ҫуртра районти таврапӗлӳ музейне уҫма йышӑннӑ. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Анчах та вӑхӑт чуппи никама та хӗрхенмест. Ҫапла тӑван ене тӗпчекен музей ҫурчӗ те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кивелсе ишӗлме тытӑннӑ. Аялта пирӗн путвалсем пулнӑ. Унта купца хӑй вӑхӑтӗнче пичкесемпе Хӑярсем тӑварланӑ ӗнтӗ вӑл, пулӑсем тӑварланӑ. Ӗмӗр иртсе пынӑҫемӗн тата кунта пирӗн Атӑлӑн шыв юххи те питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та путвалта пӗтӗмпех юхӑнса кайнӑ пулнӑ. Урай пулнӑ, стенасем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн йӑтӑнса пыма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑнта пирӗн юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑнахах та питӗ вӑхӑт ҫитнӗ пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттермен пулсассӑн пирӗн ҫак ҫурт ҫурӑлса пыма пултаратчӗ, путвалта вара веҫех пӗтӗмпех юхӑнса, арканса пӗтме пултаратчӗ. Аваллӑха упраса пуррине ҫӗнетме музей ӗҫченӗсем те, сӗнтӗрвӑррисем те тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Экспонатсене реставрациленисӗр пуҫне кунта урайне те ҫӗнӗрен сарнӑ, стенасене те купаланӑ. Унсӑр пуҫне путвала та тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Улшӑнусемпе вырӑнта пурӑнакансем те, хӑнасем те кӑмӑллӑ. Кӗрсессӗнех малтан ҫутӑ та илемлӗ стенасем илӗртеҫҫӗ куҫа. Унсӑр пуҫне малтанхи экспонатсем, кивӗ экспонатсене ҫӗнетнӗ, вӗсем ҫутатса илемлетсе тӑраҫҫӗ музея. Пурне те ҫак музея килсе курма сӗнетӗп. Кунта эсир ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫ мӗн хатӗрленӗ пулнӑ, мӗнле пурӑннӑ чӑвашсем, купца ҫыннисем мӗнле пурӑннӑ, ҫакна курса курма пултаратӑр. Пӗтӗмпе таврапӗлӳ музейне юсаса ҫӗнетме тӗрлӗ хыснаран 12 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Планпа палӑртнӑ ӗҫсене 3 уйӑхра туса пӗтернӗ. Муркаш районӗнчи Калайкассинче чӑн-чӑн чӑвашлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем унта пулса курнӑ хыҫҫӑн. Авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварса аталантарас, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарас енӗпе вырӑнти халӑх тӗллевлӗ ӗҫлет. Калайкассисем чӑвашлӑха упрассипе яланах ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Аслисем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ырӑ йӑла-йӗркене ачаранах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш кӗнекисемпе хаҫат-журналӗпе шкула кайичченех паллаштараҫҫӗ. Чӑвашлӑха сарас енӗпе вӗрентекенсем те чунтан тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене пирӗн учительсем яланах чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн ачасем те чӑваш чӗлхине юратса калаҫаҫҫӗ. Хӑйсен йӑли-йӗркисене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Ҫак мероприяти тухӑҫлӑ иртрӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир пурте тенӗ пек паллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Вӗсемпе паллашни пире тата вӗсемпе ытларах тачӑ ҫыхӑну тытса тӑма пулӑшӗ пуль тесе шутлатпӑр. Калайкассисем тӗрӗ ӑстисемпе, ҫыравҫӑсемпе, сӑвӑҫсемпе тӗл пулма яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене те ырӑ сунса кӗтсе илчӗҫ. Шкул ачисем хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ташласа, юрласа, выляса тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем. Анкарти хыҫӗнче лапсӑр-лапсӑр хӗр ларать, ирттерет те каҫ пулать, кам лекет, ҫав тухать. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем пӗр ҫемьери пек туслӑ пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Калайкассисем Муркашра иртекен кашни уява хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сцена ҫинче ачасем те, аслисем те хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ. Ачасене те курма интереслӗ хальхи чӑваш тумӗсемпеле. Вара ӗлӗк-авалтан те пирӗн тӑван ватӑ ӗлӗкхи аслашшӗ, асламӑшӗсем вара ҫавӑн пек уявсенче пулнӑ-ха ӗнтӗ, ҫавӑн пек туйӑм ҫуралать. Вӑранать ҫав туйӑм хамӑн чӗрере те питӗ хавас. Эпӗ паян сире курсан чунтан савӑнтӑм. Манӑн чӗре савӑнӑҫпа тапма тытӑнчӗ. Апла пулсан эпир, чӑвашсем, пӗтместпӗр-ха, пирӗн малашлӑх шӑпах ҫак пулас ҫитӗнес ӑрусенче. Малалла та ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш культурине аталантарма, йӑли-йӗркине тытса пыма республикӑра пурӑнакансене Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Пӗр йыша чӑмӑртанса ӗҫлесен мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме май пуррине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Шкул ачисене яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хальхинче, сӑмахран, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсене хореографсем, юрӑҫсем, сӑвӑҫсем, тӗрӗ ӑстисем, пукане театрӗн артисчӗсем ирттерчӗҫ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе проекта та ахальтен пуҫарман. Унпа килӗшӳллӗн йӗркелӳҫӗсем чӑваш чӗлхи уйрӑмлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир тӑван республикӑри районсене, тӗрлӗ районсене, ҫавӑн пекех регионсене тухса ҫӳрессине палӑртнӑ Пушкӑрт, Тутар республикисене тата Чӗмпӗр тӑрӑхне те кайса килес шухӑшсем пур. Тӗп тӗллевӗ паянхи эпир пухӑнни вӑл чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси, ӑна малалла аталантарасси. Аса илер-ха, Геннадий Волков мӗнле каланӑ: халӑхӑн вӗрентӗвӗ пуянлӑхне, унӑн йӑли-йӗркине малалла аталантарса, упраса пырсассӑн тин ҫеҫ эпир чӑвашлӑха чӗртсе яма пултаратпӑр, ҫӗклентерме пултаратпӑр, тесе каланӑ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе чӑваш чӗлхине, культурине, искусствине аталантарар. Кунта философи енчен каласа пӗтермен шухӑш пур. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫинчен, чӑваш чӗлхи ҫинчен, культура ҫинчен каласассӑн чӗлхене кӑна упраса хӑварни вӑл сахал. Пур нацисен те вӗсем пур юрри, ташши, такмакӗсем. Культура тетпӗр эпир ӑна. Искусство вӑл ӗнтӗ тата унта сӑрласси, алӑ ӗҫсене тӑвасси. Вӑл сирӗн алӑрта малашлӑх республикӑн тата ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та анне панӑ чӗлхене упраса хӑварса малалла аталантармалла. Калайкасси ачисем тӑван халӑх историне, культурине кашнин пӗлмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна шкулта вырнаҫнӑ хӑтлӑ та илемлӗ музейри ӗҫсем те аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Вирьялта чӑвашлӑх пурӑнать ятпа иртнӗ уяв чӑннипех те анлӑ та пуян пулчӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн ытарайми ҫи-пуҫне тӑхӑннӑ ачасемпе аслисен вӑйӑ карти шыв юххи пек юхрӗ те юхрӗ. Кунта чӑн чӑвашлӑх пурӑннине пӗлтерсе пурне те мӑнаҫлантарчӗ. Улӑп паттӑр, анне хӳтӗлевҫӗ, кӑмака ҫинчи Емеля тата ыттисем те. Шупашкарти ача сачӗсенче хӗлле такама та курма пулать. Юртан илемлетсе тунӑ кӗлеткесен конкурсне хутшӑнса ҫапла илемлетеҫҫӗ те ачасем уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене. 51-мӗш ача сачӗ мӗнле сӑнарсемпе илем тупӑшӑвне хутшӑннине манӑн ӗҫтешсем кайса курса тӗлӗнчӗҫ. Шупашкарти 51-мӗш ача садне кӗрсенех анне хӳтӗлевҫӗ куҫ тӗлне пулать. Ӑна кунта ҫӳрекен ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ канмалли кунсенче хатӗрленӗ. Ача амӑшӗ Анна Голландцева пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти кӳлемӗшре вырнаҫнӑ палӑка калӑпланӑ чухне ачасен ашшӗсене те пӗрре мар явӑҫтарма тивнӗ. Пӗчӗккисен уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнне илемлетме йӗпе юр ҫуни пӗрре мар чӑрмантарнӑ, акӑшсене темиҫе хут ҫыпӑҫтарма тивнӗ. Апла пулин те Анна Голландцева кулянмасть. Ачасене ӗҫе хӑнӑхтарни, илеме пӗрле туни чи пахи пулнине пӗлтерет. Ҫывӑхрах ачасене мечӗке тӗллектерме вӗрентекен кӑвакалсем вырӑн тупнӑ. Танк, ӗмӗр сӳнми асӑну ҫулӑмӗ Ҫӗнтерӳ паркне сӑнарлаҫҫӗ. Историллӗ вырӑнсем татах та пур. Инҫех те мар тӗп чиркӳ курӑнать. Ҫаксене пурне те хӗллехи спорт тӗнчи конкурса хутшӑнса пурнӑҫланӑ. Кӗреҫе, шыв сапмалли, витре, сӑрӑ. Ҫак хатӗрсемпе кӑрлачӑн ҫурринчен пуҫласа нарӑсӑн пӗрремӗшӗччен темле тӗрлӗ сӑнар та хатӗрленӗ. Конкурс номинацийӗсем питӗ интереслӗ. Пирӗн хулана 550 ҫул, Улӑп ҫӗрӗ, Юмахлӑ тӗнче тата ыттисем те конкурсра питӗ хастарлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗсем, педагогсем, ачисем те хӑйсем те. Ҫавна пула ача-пӑча ашшӗсен, амӑшсен хастарлӑхне пула пирӗн ача садӗнче питӗ илемлӗ юмах тӗнчи пулса ларчӗ. Ачасем ҫавӑншӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Савӑнмалли ырри сирӗн пурнӑҫра пулсах тӑтӑр. Тепӗр тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.